Enivré en quatre lettres. Tu t'es senti enivré? Peut-être, je sais pas. En quatre lettres, ça me paraît court. Alors on était enivré, pas en mitouflé, pas enragé, pas des C'est tes yeux. J'ai vu la pluie. C'était une pluie fine, ça faisait longtemps que j'avais pas vu la pluie dans tes yeux. C'était vert. Comme ce petit bonbon que t'as mangé jeudi dernier. Un vert abrupt. Déchiré. Presque sinusoïdal. J'ai cru à l'orage. Mais ça restait tendre comme d'habitude. Alors oui, je pense qu'on s'est enivré. Et maintenant il fait nuit. Tu aurais voulu l'orage? Ça aurait changé les choses, mais j'aurais eu peur qu'il emporte tout sur son passage. J'aurais aimé qu'il emporte tout, Alice. Même le grille-pain? J'ai fait des oranges, t'en veux une? La nuit est tombée. Elle est souvent là en ce moment, et de plus en plus tôt. Peut-être qu'elle est triste. Ou peut-être qu'elle s'amuse. Mais moi j'aime pas, ça me fait pas rire, ça me déprime. On aurait dû prendre le forfait avec ce contrat-là. Le paratemps? Ok, mais moi j'en ai marre de subir le temps, je flétris comme les oranges. Si on l'avait pris, elle aurait pas fait nuit. Maintenant c'est trop tard, on subit. Je sens que le temps entre dans mes pores et je peux rien faire. Tu sais, t'as pas flétri. J'ai peur qu'un jour on se réveille et que mes pétales soient tombés et que toi tu n'aies pas vieilli. Je voudrais arrêter le temps, pas pour tout le monde, rien que pour nous. Mais c'est injuste. Je veux pas que les autres arrêtent de vivre. Mais nous aussi. Ce serait juste pour un temps. Mais je croyais que tu voulais l'arrêter. De quoi? Bah le temps. Si tu l'arrêtes juste pour un temps, alors tu l'arrêtes pas vraiment. C'est vrai. Ça a pas marché. Je crois que je vais arrêter de fumer. Tu vas avoir froid comme ça. Non, c'est agréable. Tu veux du thé? Non. Je préfère avoir les idées claires. Pourquoi certaines choses, on le sent? Enfin, le monde, les humains, le temps. Ok, mais il n'y a pas que ça. Un jour, on s'arrête de grandir, mais on s'arrête jamais de vieillir. Le soleil, il va s'arrêter de briller. Les éléphants, ils ont une trompe immense. Pourtant, elle s'arrête, sans justification. Le froid, il s'arrête pour laisser place à la chaleur. Tes lèvres aussi, elles s'arrêtent. Juste là. Même l'amour a une fin. Pas le mien. Mais c'est pas toi qui décides de l'amour que je te donne. C'est pas toi qui décides de ça, tu subis. Tu décides pas qui tu aimes, tu décides pas comment tu aimes cette personne. L'amour, c'est comme ça, c'est comme tout autour de nous, ça a une fin. J'aime pas la façon dont t'affirmes les choses. Et pourquoi ton amour il serait mieux que celui des autres? Pourquoi ton amour il échapperait à cette finalité? L'amour c'est comme ça, ça a une fin. Tu peux pas refaire le monde. Putain Thelma, tu confonds tout. Mais c'est pas que je veux que les choses soient infinies. D'ailleurs, j'exprime aucune volonté. Mais tu vois, tu t'énerves là justement, tu fais que prouver ce que je dis. Tu t'emportes, tu contrôles pas tes émotions. Arrête d'interpréter ce que je ressens. Arrête avec ta psychanalyse pourrie. La colère, la joie, la tristesse, le dégoût, tout ça. Mais ça... Ça n'a pas de fin! Si ça avait une fin, je ressentirais plus rien! Je t'aime.